Áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4 og nú ætlum við að heyra spennandi verkefni í Burkina Faso og þau eru komin til mín frá ávetunni, Haddi og Jóhanna, velkomin. Takk fyrir. Takk. Þið eigið ávetuna sem svona hvað, pípulagningafyrirtæki hér á Akureyri? Jú. Já. Segir mér aðeins hvað kom til að þið fóruð að láta gott af ykkur leið í Afríku? Jóhanna, það best að þú byrjir á byrjinni. Já. Já, ég hafði nú alveg frá því að krakki átt með þann draum að fara til Afríku. Já. Fékk svo tækifæri til að gera það. Já. Og við vorum hópur sem fórum frá Íslandi. Mm. Og það náttúrulega margir hópa búin að fara þarna, frá landinu og taka þátt í þessu frábara starfi sem þar unnið. Við erum að tala þá ABC Barnahjálp. ABC Barnahjálp. Og við fórum til Burkina Faso. Mm. En þar ABC skóli sem hefur reikin frá 2008. Já. Og það eru hjónin Guðný Ragnhildur Jónasdóttir og Hinrik Þorsteinsson sem hafa rekið þennan skóla frá og búið þarna niður frá. Upphafi, já, og búið þar svona í nokkra mánuði í einu á hverju ári. Mm-hmm. Og svo framkvæmdastjóri innfætt, Kati heitir hún. Mm-hmm. Sérum daglegan rekstur. Já, sérum daglegan rekstur. Og þarna eru 820 börn í þessum skóla og það eru yfir 1000 mann sem að fá að borða þarna daglega, eina máltíð á dag. Og þetta er starf sem að snertir 5000 manns á svæðinu. Þannig að, sem mjög fátækt svæði, eða hvað? Já, þetta í fátækra hverfi og þarna eru börn sem eru þau fátækustu, af þeim fátækustu sem að fá að koma. Mm-hmm. Og almennt það eitt barn frá hverju heimili sem fær að koma í skólan. Og þetta rosalega mikil aðstoð fyrir hverja fjölskyldu þegar barn fær að komast í skóla og mennta sig og halda svo áfram. Mm-hmm. Og þarna sem sagt, grunnskóli, það og menntaskóli og mjög öflugt íþrótta og tónlistastarf. Og það verknámsdeildir, saumadeild, bifvélavirkjun. Og skólinn búin að starfa frá hvað, 2008? 2008. Þannig að þetta að sjá nú þegar er einhvern árangur. Rosa, þetta er bara þrekvirki. Og fá tækifæri að fara þarna út og sjá þetta og taka þátt í þessu er náttúrulega alveg stórkostlegt. Þegar við finnum fyrst. Já, það er svo tónlistastarfi sem fór í gang með börnunum hérna. Já, þá er verið að stofna tónlistadeildina fyrir semst 5 árum. Já. Og þá fór yngsti sonur okkar sem þá var 15 ára með okkur. Já. Og hann var í hérna, leikhóp hérna, með fullt af ungum krökkum hérna á Akureyri. Og þau tóku sig saman og settu upp leiksýningu, ævintýri inn í skógi. Og söndu það og tónlist og texta og svoleiðis. Og þau gáfu 40% af ágóðanum til þess að kaupa hljóðfæri. Keftu fullt af skólan í Burkina Faso. Já, keftu fullt af gíturum og svona. Og svo vorum við svona söfnun á sama tíma. Já. Og fór gámur hérna til Bretlands og síðan út og þannig að það rosalega öflugt tónlistastarf sem það unnið svona til að bara sjá þau þetta mikið tónlist í þessu fólki. Já. Þannig að þetta er alveg magna. Svo farið þið þarna 2015 og þú ert með í þör. Já. Og sér þarna að það er að lagfara ýmislegt í sambandi við vatnsveitu. Já, sá ég bara þörfin á hvað raunverulega mikið hægt að gera þetta. Sérst, það var búið að bora eina litla holu inn á lóðinni hjá ABC eftir vatni og það er mjög stutt nýr á grunnvatn. En svo að ég fór að undirbúa það að reyna að ná þessu vatni upp og árið setna þá fór ég niður með dælu og búnað, miðlunartank sem við settum upp, sem sérstur að vera lóðinni í myndinni. Já, sem við ætlum að sína hérna með dælinu. Og þetta er hálfgerð fornalda vinnubrögð, við drögum þetta upp með talíum, það er engin tæk eða tól til. Nei. Svo þetta er mjög skemmtilt að vinna svona, fara 50 ára eftir í tíman eða meira. Þá setti ég, lagði ég hérna, síðast á fleiri myndu, við lögðum vatnsveitu í áskólalóðina. Þannig í staðið fyrir að fara og sækja vatn og í brunn eitthvað, þá skrúfa maður frá krana í dag eða? Einmitt. Já, Og síðan erum við búin að fara aftur niður dyr og stækka kerfi, eins og skólinn hefur þannig svo út. Já. Og svo núna nýjasta verkefni er landbúnaðarskóli. Það var keft jörð eða 2-3 hektarar sem var fyrir að útbúa landbúnaðarskóla. Ok, líka við ABC Barnahjálp. Já, og það er til þess að kenna krökkunum að bara landbúnað. Já. Og síðan er það náttúrulega að skapa, fá mat og fæði fyrir skóla. Já. Svo,
og þetta er í bígerð núna, er verið að byggja? Nei, það er, ég fór í febrúar í fyrra í þetta verkefni og það, þá var fengið verktæki til að bora eftir vatninu. Já. Við settum upp miðlina kút og dælur og dót og lögðum í fyrsta áfanga. Af skólanum? Nei, af þessu landbúnaðdæmi og það var sett upp svínabú og hænsnabú. Já. Og þá þessi, þetta fyrir stúlknaheimili. Já. Það er sem er verið að raunverulega safna raunverulega fyrir rekstri á núna. Er stúlkna heimili það sem að stúlku geta bara búið saman? Já, stúlkna og drengja heimili verður heimilist við skólan og það eru margar stúlkur sem að bara standa fram fyrir því að þær eru reknar að heiman, það eru erfiðar aðstæður og kannski ófrískar og enn í grunnskóla. Og já, eða maðurinn er sér í nýja konu og þá vil sem sagt nýja konan ekki fyrir börnin og þá er þeim hent út. Þannig að þetta er ótrúlega staða þarna og það er að fara, sérst, það eru nýju stúlkur fluttar inn á heimavistina og það er ein svona fóstumamma, ekkja, sem að býr þá í betri kjörin áður líka, hún sér um þær og svo, sérst, er meiningin að það muni fleiri stúlkur flytja inn og svo er líka verið að opna drengjaheimili. Þannig að, og það er það sem við svona viljum hvetja fólk til þess að taka þátt í því verkefni. Nú eru þið búin að vera með kannski ekki annan fótinn en kannski hugann svolítið þá við Burkina Faso undanfarin ár, er það ekki? Jú. Er það ekki svolítið svona hluta af eitthvað lífi að hugsa þennan skóla, hugsa til hans og einhvern veginn sinna þessu? Jú, og bara mikill hlýhugur, endislega vini þarna úti og, og hérna. Og á morgun laugardag er góðgerðardagur, ekki satt? Jú, þá ætlum við að vera með góðgerðarkaffi. ABC stendur semst fyrir þessu góðgerðarkaffi og í samvinnu við Hvítasunnukirkjuna á Akureyri. Og kaffi verður í sal kirkjunar frá klukkan 2-4 og það er alltaf gospelraddir Akureyrar að vera með okkur og Risto Lár og Anna Júlíana Þólestóttir að það líka að syngja. Og svo eru fleiri fyrirtæki hérna á Akureyri sem eru að taka þátt í þessu að styðja við þetta verkefni. Grandþvottur lánar okkur alla dúka í salin, allir svona breyta salnum í að hafa svona kaffihúsastemningu sko. Og hérna og svo er veislubakstur, gefur tertu og fleiri bakari hérna á Akureyri. Og ef fólk vill styðja þetta verkefni beint, er þá þetta að leggja nú einhvern reikning eða einhvern söfnin í gangi svoleiðis, ef að fyrirtæki vilja vera meira með? Já, það er í dagskráni auglýsing, þar kemur fram reiknisnúmerið, hægt að leggja inn. Og svo er líka hægt að fara inn á abc.is, það er rosalega flottar upplýsingar inn á heimasíðu ABC. Já, fræðast betur um þetta hvað er að gerast. Og leggja verkefninu líð þessu. Já, og svo bara endilega mæta. Það hvetja líka hérna, önnu verktakafyrirtæki að taka þátt í svona starfsemi. Já. Þetta er mjög skemmtilegt. Hvaða verktakar sérðu fyrir þeir að getu? Bara alls konar verktakar, rafverktakar. Meina, við keyrum allar þessar dælu bara á sólasellum og það þarf að keyra allt rafmagn með sólasellum, það er ekki rafmagn. Og það er endalaus verkefni fyrir alla. Þetta er ekki bara fyrir okkur. Þetta sé samband við ykkur og fá smá leiðbeininga kannski. Það er nóg að gera í þessum löndum. Nóg að gera, heyrðu. Eitthvað að lokum? Já, bara hvetja alla til þess að mæta í góðgerðarkaffi. Það er frítt inn, það eru frjálsframlög, engin skylda, aðalega koma og fræðast og sjá í málamyndum hvað er verið að vinna magna starf þarna. Takk kærlega fyrir að taka að ykkur að standa í þessu og bara vonandi bætast fleiri í hópinn og takk fyrir að koma að segja frá þessu. Já, takk fyrir.